Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Naath, ti kɔn kɛ ti cɔal kɛ English phrases, kiɛ dɔ̱diɛn cɔal kɛ phrases. Dee kɔn kɛ cɔl phrases kiɛ thok Naath, do̱p, do̱p, do̱p. Rietni, dee kɔn gɔr nɔnɔ. Luɔt kɛ ni ɣöö kɛn tin kɔn ca gɔr ti banɛ kul loc tini. Ɛn ti tini cɔal kɛ phrases, ti tini cɔal kɛ do̱p rietni. Kɛn kɔn wee nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit. Go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä dee notification bell. Deri jɛ tuany kɛ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛth ban ji̱ cu tok. Mi ca wee me too, me too. Mɛn ɛn bä. Me too. Mɛn ɛn bä. Mɛn ɛn bä. Tha̱a̱ŋ guɔ̱n dɔ̱ŋ deri gɔr nɔ di. Mɛn ni ŋɛn bä. Kiɛ mɛn ɛn bä ni, mi gui̱ci mɔ dee gɔaa kä ji̱. Me too, mɛn ni ŋɛn bä. Kiɛ mɛn ɛn bä. Ti kɔn kɛ it is okay. It is okay, lut ni jɛn gɔaa. It is okay, jɛn gɔaa. I am here, ɛn cɛ ben. I'm here, ɛn cɛ ben. Kiɛ ɛn a guɔmɛ, here. Ɛn cɛ ben, kiɛ ɛn a guɔmɛ. Dee kɔn gɛr. Ɛn a guɔmɛ. Dee kɔn gɔr nɔnɔ. Mi nhiam bä gɔaa kɛ jɛ, thilɛ riɛk deri use. Nɔnɔ. Jɛn gɔaa, ɛn a guɔmɛ. It is okay, I'm here. My bad, my bad. Cɛ duer, my bad, cɛ duer. Cɛ yar ala mi ci mi jiɛk lɛl kul ran la jiök ca duer, di lar my bad, ca duer. Kiɛ cɛ duer. Kiɛ dee lar wä ni wä ca duer. Cɛ gɔr in wä ni ca duer. Yeri guathin. Ɛ juk ran wä ca duer kiɛ cɛ duer, you know. No, ca duer ci riɛk wä ri ran juk ni wä ca duer mi ci duer ci duer. My bad. Gɔr wä yɛ ran thi dɔŋ ci juk ni mɔ ci cuɔŋ di jɔ, okay, my bad. Di lar nɔnɔ. Wanɛ guath mɛ. Ɛ ti kɔn kɛ well, mi luni gɔaa. Basically, kɛɛliw. Basically, mi lutdɛ, luni kɛɛliw. Mi ruac yɛ raan ɛn tämɛ, dɔ̱ŋ di, okay. La cärɛ kä mi la cual kɛ summary, kiɛ mat ŋuani diaal. Kɛɛliw, la mi ci ruac dɔ̱ŋ ku, la mi kɛ gua̱a̱k kɛɛl kɛn diaal bi lar basically. Alo mi luɔt kɛ, kiɛ kɛɛliw, mi luɔt kɛ, mi luni wä, di lar basically, like, mi luɔt ni wä, deri gɔr na bä. Luni wä bi riet dan go̱ri lar bi kulo lar kuidɛ cuali di cuali basically, but well kɛ ruat well gɔaa kɛɛliw kiɛ mi luni wä nɔnɔ jɛn ta̱a̱ dan di naŋ kɛ jɛ. Mi ca wä thank you, thank you. Lot ni wä di ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Will do, will do. Nɛmɛni bɛ lat, bɛ lat, will do, bɛ lat, bɛ lat, will do, bɛ lat. Sorry, sorry, leaving now. Sorry, leaving now. Sorry kä ruadɛ ca duer, ca duer. Jianä ɛn tämɛ. Leaving now. Ci rɔ di lar rɔ di, I am leaving now. Gua̱th mɛ dɔ̱ŋ di kui̱ dir moc. I am leaving, I am leaving now, I am leaving now. Mi luni wä ca, I am ca banjɔ, ca lar wä jian, jian ɛn tämɛ. Di ɣän deri gɔ̱a̱r gua̱th mi go̱o̱ri jɛ. Ɛn jian ɛn tämɛ. Like, sorry, ca duer, I am leaving now. Ɛn jian ɛn tämɛ, ɛn jian ɛn tämɛ. Sorry, ca duer, ɛn jian ɛn tämɛ. Deri kɛp nɔnɔ. Wanɛ gua̱th mɛ, on my way, on my way. Ɛn ɛ dee duɔp, ɛn ɛ dee duɔp, on my way. Mi jiɛn wi̱i̱ gua̱a̱rä diɛn. Di ran wä jiök ɛn ɛ dee duɔp di jiök di, I am on my way. Di gɔ̱r bä gua̱th mɛ nɛnɛ, I am on my way, kiɛ ɛn ɛ dee duɔp nɔnɔ. Kɛ duɔp mi thiak thiak. Kiɛ di cu yun jɛ bä ɛn wä on my way. Ɛn ɛ dee duɔp. Ta̱a̱ dee duɔp di lar nɔ. It is true. It is true mi luni wä di jɛn ɛ thuɔ̱k. It is true, jɛn ɛ thuɔ̱k. I swear. I swear mɛ mi lutdɛ ɛn yac rɔ. Ɛn ya̱c ɛ rɔ. I swear, ɛn ya̱c ɛ rɔ. I swear, lotdɛ ni ya̱c. Ya̱c rɔɔdɛ. It is true, lotdɛ ni jɛn ɛ thuɔ̱k. I swear, ɛn ya̱c ɛ rɔ. So what happened it was. So what happened it was. Kɛ kui̱c ɛmɔ, min ci tuɔɔk kɛ ɣöö ba yɛ päl. So what happened it was. Kɛ kui̱c ɛmɔ min ci tuɔɔk kɛ ɣöö. So mɛ luni kɛ kui̱c ɛmɔ. What happened it luni min ci tuɔɔk. Was ɛmɛ luni kɛ ɣöö min ci tuɔɔk bi kulɛ lat nhiam bi kulɛ thuk ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, I am telling the truth. I am telling the truth. I am telling the truth. I'm telling the truth. Gua̱th dɔ̱ŋ ba silent. I'm telling the truth. Mi luni ɣöö di ɛn latdä ni thuɔ̱k. Ɛn latdä ni thuɔ̱k. I'm telling the truth. Ɛn latdä ni thuɔ̱k. Almost done. Almost done mean cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Almost done. Cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Okay, kiɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Almost done. Dee kɔr bä ni ɣöö di cɛ thia̱k, go̱rɛ jɛ. Cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Luni almost done. Dɔ̱ŋ di lar ɣöö di, kɛ mi ruac di lar I am almost done. Di lar ɛn cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ deri ɛn deri lar gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wee nhiam cɛ lar di, dɔ̱ŋ di lar bä ni ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni. Ɛn cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k, I'm almost done. But mi almost done, ɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k, kiɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Deri use ɛn ɛmɔni. Wä kɔn kä take your time. Take your time. Mi luni ɣöö di, lɛni kɛ gua̱a̱th ɛn lɔri kɛ jɛ. Mi ca wä take your time, gua̱a̱th ɛmɛ ci na ruɔp, ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Take your time. Jiök ni jɛ lɛni kɛ gua̱a̱th ɛn lɔri kɛ jɛ. Kiɛ cu rɔ kok. Cu rɔ kok lɛni ɛ määth, kiɛ lɛni ɛ ni. Take your time. Kiɛ carɛ kɛ duɔ̱p in ci go̱r kɛ jɛ. Kiɛ läthni lät kɛ gua̱a̱th dan nhɔk yɛ kɛ jɛ. Cualɛ di, take your time. Lɛni ɛ kɛ gua̱a̱th ɛn lɔri kɛ jɛ. Or you can say cu rɔ kok. Kiɛ dee lar nɔ cu rɔ kok. Cu rɔ kok. Okay. Right. Thiec right. Ɛ thuɔ̱k. Dee lar ɛ thuɔ̱k. Right. Ɛ thuɔ̱k. So I thought so too. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn cɛ car bä. I thought so too. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn cɛ car bä inɔ. Ilar ɛn cɛ car bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn cɛ car bä. Ɛn cɛ car bä. I thought so. Mi ca wä right luni ɛ thuɔ̱k. I thought so too. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn cɛ car bä. Di lar ɛn cɛ car bä ɛnɔnɔ. Sure when. Sure luni gɔaa ɛ. Sure gɔaa ɛ. When. Ɛ nɛy. Sure when. Gɔaa ɛ, ɛ nɛy. Aha, yeah. Luni ha ha ha. Alo to̱ŋ ni jɛn ha ha. Yeah, ce̱tkɛ ha, kiɛ ce̱tkɛ ɔ. No worries, no worries. Gua̱a̱th ɛmɛ mi luni ɣöö di. Cu diɛɛr. No worries, cu diɛɛr. Cu diɛɛr, cu min diɛɛr. No worries. Mi a jiök nɔnɔ jiök ni ɣöö di, cu diɛɛr. Okay, gua ci lesson dan jɛ thuɔ̱k. Please make sure you subscribe and hit the notification bell so when we upload a new video you can be notified. Mi ci subscribe kä ca mi gua tuany notification kɛ mi ci nɛ lär ci nɛ larec kiɛ ci nɛ ŋi̱i̱c ci nɛ larec. Nɔ bi jɛ cua mal a jɛ ki ɛn bia te mal banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c ɛn juak. Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ English basic phrase kɛnɛ Nuer language basic phrase kiɛ duɔ̱m ni rietni kɛ thok naath kiɛ Nuer language. Gua̱a̱th ɛmɛ tin banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ bɛ la lesson mi gɔaa kɛ kui̱dan kä dee kɔran pal piny kɛ liɛŋdɛ mi ji̱ ram mi ji̱ tit gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ bi ŋi̱i̱cni bi kɛn cua mal a cup kɛ ji̱. Ŋi̱i̱cni ti tin ɛn gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la gaat, you know, nɛy tin kɔn tin kui̱ runkiɛn kɛ nɛy tin kɔn tin di̱i̱t runkiɛn. Dee kɛn lesson ti ti dee kɛn kä guɔ̱ɔ̱r kɛ lesson ti tin kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ban jɛ cu tok kɛl ɛn brɔ cu pal piny, you know. Mɛn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, ruac kɔn kɛ where are my keys? Where are my keys? Mi ci nɔmɔ nɛnɛ, where are my keys? Ŋä lotdɛ kɛ thok naath dee lun ɣöö nɛnɛ. Ɛnɔnɔ la keys kä kɔn cir mi kɛn key. Kiɛ key ni kä kani. Key ni kä kani. Where are my keys? So deri naŋ nɔ key ni kä kani. Where are my keys? Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, what is for dinner? What is for dinner? Mi luɔt kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ kiɛ kuän thiaŋ lɛ, ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ. Dɔ̱ŋ dee raan lar ɛnɔnɔ, ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ. Ɛnɔnɔ kiɛ kuän ŋu ba thaal lɔ kɛ thiaŋ. Ɛ kuän ŋu ba thaal kɛ thiaŋ ɔ. Nɔnɔ nɛmɛ lɛ̈tdɛ lo̱ŋ kä nɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi mɔ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee thiec kɛ kuändan ba cam, dɔ̱ŋ dee jiök ni what is for dinner, mi lun ɣöö di, ɛŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ, kiɛ ɛ kuän ŋu ba thal kɛ thiaŋ ɔ, deri jek nɔnɔ. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛn ɛmɛ, can you hand me the remote? Can you hand me the remote? Gua̱a̱th mi thiec kɛ ni jiɛn ɣöö nɛnɛ. Kiɛ jiök ni jiɛn ɣöö nɛnɛ, mi thiec kɛ ji̱. Ci ɛ dee ka̱m remote. Ɛnɔnɔ, remote ɛ thok kɔaɛni, so thilɛ jɛ kä kɔn. Ji̱n ciɛ dee ka̱m remote. Can you, di ji̱n di lath gua̱a̱th ɛmɛ, mi ciɛ ji̱n. Ji̱n deri ɛ ka̱m remote. Kiɛ ci ɛ dee ka̱m remote. Kɛ ɣöö thiec canɛ jɛ pek kɛ ci. Ci ɛ dee ka̱m remote. Ɛnɔnɔ, deri naŋ nɔ. Ci ɛ dee ka̱m remote. Can you hand me the remote? Ala remote TV kä. Ti kɔn mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Can you help me clean? Can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec duëël. Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Ɛnɔnɔ. Mi ca wee clean, can you help me clean? Ɣöö dɔ̱ŋ mi yac kɛ duël kiɛ ɛn mi yac kɛ mɔ. Ɛnɔ, dee cɔl i̱ ɣöö di, dee cɔl i̱ clean. So deri raan jiök ɛn ɣöö di, can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Ciɛ dee luäk kɛ yiec, ala mi dɔ̱ŋ yac kɛ duel kiɛ yac kɛ do̱r di lar nɔnɔ. Dɔ̱ŋ jiök ni nyimuɔɔr, you know, jiök ni gurun mi tɔt deri jiök ni ɣöö di, can you help me clean? Can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Wanɛ mi dɔ̱diɛn. I need to do the laundry. I need to do the laundry. Mi lun ɣöö di, ɛn bä biey ni lak nɔnɔ. I need to do the laundry. Ɛn bä biey ni lak. Mi go̱ri wëë lak deri lar nɔnɔ. Ɛn, I need to do the laundry. Ɛn bä biey ni lak. Kiɛ ɛn go̱rä bä biey ni lak. Ɛn go̱rä ɣöö bä biey ni lak. Deri lar nɔ. I need to do the laundry. Laundry, ɛ gua̱dan la biey ni lak ka lak kä thi̱n. Need ɛ go̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱r. I need to do the laundry. Mi lun ɣöö di, ɛn go̱rä bä biey ni lak. Deri lar nɔnɔ. Mɛ kɔn mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, please take out the trash. Please take out the trash. Mi luɔt kɛ gua̱th mi, please take out the trash. Laŋä ji̱, deri lar nɔ, laŋä ji̱. Wala kɔn ɛmɛ wëë kɛ mi läŋ raan, polite. Laŋä ji̱ naŋ mi jiäk raar. Naŋ mi jiäk raar. Ɛ la trash luni tin jiäk kɔn ca lath gua̱th kɛl. Laŋä ji̱ naŋ ni jiäk raar. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. Dee kɔ lar can ti min lath tin gua̱th ni. Ti jiäk raar. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. Please take out the trash. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. La trash ɛ gua̱dan la ti jiäk la ka lath kɛ thi̱n deri lar inɔnɔ. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I am going to bed. I am going to bed. Mi lun ɣöö di, ɛn wa tɔ̱ɔ̱c inɔnɔ. Kiɛ dee lar ɣöö di, ɛn wa wi̱i̱ köli kä deri lar inɔnɔ. Kiɛ wa wi̱i̱ dhaŋädä. I am going to bed. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c. Jɛn dee correct. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c. Ɛn wa wi̱i̱ köli kä. Deri lar nɔmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk ti kɔn kɛ, what time should we wake? What time should we wake? Ɛnɔn mi ca what time should we wake, gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ jɛn ɛnɛ. Okay? What time should we wake up? Lotdɛ ni ɣöö di, mi ji̱n naŋ jɛ, di lar ɣöö di gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? What time should we wake up? Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Nɛmɛ o kɔn naŋ kä di. Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? What time should we wake up? Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Kɛ question mark kiɛ biɛl thiecä deri nɔmɔ deri thiec inɔnɔ. Can you turn down the volume? Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? No. Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Aywa, dee lar inɔnɛ. Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Mɛ rɔ̱diɛn ɛmɛ, I'm locking the front door. I am locking the front door. Mi nodi ɛn gakä bap ɛn te nhiam. Ɛn gakä bap ɛn te nhiam. I am locking the front door. Front door ɛ bap ɛn te nhiam. Ɛnɔnɔ. Mi ca wä back door dee la bap mi ti jɔk. Duŋni nɛmɛ ɛ ɣöö di, I'm locking the front door. Lun ɣöö di ɛn gakä bap ɛn te nhiam. Deri lar inɔnɔ, ɛnɔ kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ku kɔn ɛ nyɔk mi naŋ kɔn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔr ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Go̱r jɛn ɣöö bia jɛ kɛp gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam, mi ca wee nɛnɛ, kiɛ gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ jɛ min go̱r kɛ ɣöö bi raan bɛ tekɛ ŋäc mi ji̱ di̱t go̱r jɛ banɛ wee kɛɛl. Mi ca wee, where are my keys? Luɔt ni ɣöö di, ki̱i̱ni kä kaani, nɔ, mɔni ɛ kɛl, bɛ biɛlɛ bɛ jɛ gɛr kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ cop luaac mi gɔaa, ɛnɔnɔ. Ki̱i̱ni kä kaani, where are my keys? Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, what is for dinner? Mi ca ji̱ thiec inɔnɔ. Ɛŋu mi ba cam ala kuän thiaŋ? Kiɛ kuän ŋu ba thal kɛ thiaŋ ɔ? Can you hand me the remote? Ci ɣä dee ka̱m remote? Ci ɣä dee ka̱m remote? Can you help me clean? Ci ɣä dee luäk kɛ yiec? I need to do the laundry. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä biey ni lak, you know. Please take out the trash. La̱ŋä ji̱ naŋni ti jiäk raar. Naŋni ti jiäk raar. I am going to bed. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c kiɛ deri lar ni ɣöö di, ɛn wa wi̱i̱ kɔlikä. I'm going to bed, deri lar inɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ piny kä ti kɔ̱kiɛn. Mi a i̱ jiök ɣöö nɛnɛ, what time should we wake up? What time should we wake up? Thiec kɛn ji̱ ɛn ɣöö di, ɛ thaak di bi kɔr jiɛc kɛ jɛ mɔ? Ɛ thaak di bi kɔr jiɛc kɛ jɛ mɔ? Can you turn down the volume? Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Can you turn down the volume? Jiök ji̱ ɛn ci jɔwdɛ dee yuɔth piny, mi ci jɔw duɔ̱ɔ̱r kä cɛ di̱t. Ɛnɔnɔ. I am locking the front door. I am locking the front door. Mi lun ɣöö di, ɛn gakä bap ɛn te nhiam. Ɛn gakä bap ɛn te nhiam. I am locking the front door. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, ku channel ku jɛ follow, ku subscribe, ku notification bell ku jɛ tuany. Ku mi cɛ tek ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th, ɛn bia te mal. Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School channel, banɛ ruac ɛnɔ kɛ English phrase kɛnɛ do̱p rieni kɛ thok Naath. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ phrase, kä ti̱ti̱ ni cɔalkɛ kɛ do̱p rieni. Dee kɔn cɔl phrases kɛ ŋuan kɛ, dee kɔn moc kɛ S. Ɛn mɛ do̱p rieni ɛnɔ. Banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ luɔc kä thok Naath gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe, kɛ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc gua̱a̱th mi dee cua mal a cupɛ kä ji̱, kiɛ kɛ yɛ kɛ pɛ̈th. Bi kɔn a cu tok kɛ thok English phrases, bi kɔn kɛ naŋ kä do̱p rieni kɛ thok Naath. So kɛn kɔn in bi kɔn focus in tɛm, canɛ tok. Mi ca wä nɛnɛ, I am very happy. I am very happy lun ɣöö di kɛ thok Naath. Ɛn, dee kɔn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth. I am very happy. I am very happy. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ. Okay. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am very happy. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kärɛwdɛ. I am scared. I am scared. Mi lotdɛ jɛnɛ. Ɛn dual. Ɛn cɛ dual, cɛn lar nɔn. I am scared. Ɛn cɛ dual. Ɛn cɛ dual. Wanɛ kä diɔ̱ɔ̱diɛn, don't be stupid. Mi ca don't be stupid, cirɛ kɔn di tämɛ. Cu rɔ jakä dua̱r. Na cu rɔ jakä dua̱r, don't be stupid. Cu rɔ jakä dua̱r, kiɛ cu bia dua̱r. Okay, dee kɔn lar gua̱th mi cu rɔ jakä dua̱r. Don't be stupid. Tell me, mi lotdɛ tell me, lɛr yɛ, lɛr yɛ ɣä, lɛr yɛ ɣä, i̱ lar lɛr yɛ ɣä. Lotni ɣöö di, tell me, lɛr yɛ ɣä. Ti kɔn kɛ you first. You first ɛmɛ lot ni ɣöö di, ji̱n kɛ nhiam. Kiɛ dee kɔ la you first, wir kɛ nhiam, dee kɔ la nɔnɔ, wir kɛ nhiam. Nɔnɔ you first. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam, deri gɔ̱r nɔnɔ. Mi ca wee be careful, be careful. Gua̱th mɛ, tit rɔ. Tit rɔ kiɛ guic gua̱th. Mi ca be careful, tit rɔ. Lot ni ɣöö tit rɔ. Go away, go away mɛ, woc rɔɔdu. Woc rɔ. Nɔ, woc rɔ, go away, woc rɔ. Nɔ, mi jiök ran ni woc rɔ, jiök ni jɛ go away, woc rɔ. Go away, dee jiök ci rɔ jiɛn bä, jiɛn, go away, go, jiɛn. Dee la woc rɔ. Come here, come here, ber guɔmɛ. Come here, ber guɔmɛ. Ti kɔn kɛ, I don't believe you. I don't believe you. Ce̱tkɛ I do not believe you. Mi lot ni ɣöö di? Ɣän cän ji̱, ɣän cän ji̱ ŋäth, di lar nɔnɔ. I don't believe you. Ɣän cän ji̱ ŋäth, sorry. Nɛmɛ ɣä. Ɣän cän ji̱ ŋäth, di lar ɣöö di, I don't believe you. I do not believe you, lot ni ɣöö di, ɣän cän ji̱ ŋäth. Okay. I am listening. I am listening, lot ni ɣöö di, ɣän liɛŋä jɛ. I'm listening, ɣän liɛŋä. Okay, di lar ɣän liɛŋä kiɛ ɣän liɛŋä jɛ. I'm listening. Okay, I'm listening simply, ɣän liɛŋä, deri gɔ̱r ɣän liɛŋä. Ɛnɔn, ɣän liɛŋä. I am listening, ɣän liɛŋä. Don't lie, don't lie. Gua̱th mɛni. Cu kac kac. Tëë mi ŋa̱c gua̱th nɛmɛ la nɛn, la na moc kɛ biɛl, biɛl mi gak kɛn a duɔ̱ɔ̱r, nɔ. Mi gak duɔ̱ɔ̱r, duɔ̱ɔ̱r bi gua̱th thi̱n mɔ. La lath kä cu, cu kac kac, don't lie, cu kac kac. Don't lie, cu kac kac. Ɛm rɔ̱diɛn ɛmɛ, be quick, be quick. Lot ni ɣöö di, pɛthni, pɛthni, okay? Be quick, pɛthni. Wait a moment, wait a moment. Lipni, lipni. Wait a moment. Lipni kiɛ lipni a mɛth. Wait a moment. Lipni kiɛ dee lar ɣöö di cuni, cuni. Lipni kiɛ cuni lɛt kɛn deri kɛ use kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ thok naath. That is interesting. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. That is interesting. Lot ni ɣöö di, nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wee let's meet, let's meet. Okay? Can jek. Ɛnɔn, can jek. Can jek kiɛ can jek. Okay? Let's meet. Can jek kiɛ can jek cual di, let's meet. Rɔ̱diɛn ɛmɛ, that is funny. That is funny. Lot ni ɣöö di, nɔmɔ ɛ duŋ tokä. Tokä. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä, that is funny. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä kiɛ nɔmɔ mi dee tok dɔl kɛ jɛ. Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, I don't want it. I do not want it. I don't want it, lot ni ɣöö di, ɣän cänɛ go̱r, di lar, ɣän cänɛ go̱r. I don't want it. Ɣän cänɛ go̱r. Ɣän cänɛ go̱r. I don't want it. Deri lar nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan, deri lar kɛ jɛ. Canɛ jɛ min tuɔk bɛ nikɛ tuk dee nyɔk, bɛ cuam thiak thiak, okay? Canɛ min gua̱th mɛ. Tuɔk ni jɛ kɛɛl, okay. Canɛ tuk. Duɔ̱ɔ̱p rieni kɛ thok naath ti̱ti̱ni, kɛ tin kɔn tin la kɛ thok kawai. Mi ca wä nɛnɛ, I am very happy. Ŋa̱t gɛr, bɛ gɛr kɛ mi dɔ̱diɛn, bɛ kulɛ gɔaa. Okay. I am very happy. Lot ni ɣöö di, ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am very happy. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am scared. Ɣän cä dual. I am scared. Ɣän cä dual. Don't be stupid. Cu rɔ jakä duar. Tell me. Lɛr yɛ ɣä. You first. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam. Deri nɔmɔ deri lar nɔnɔ. Ti kɔn kɛ be careful, tit rɔ. Go away, woc rɔ, or deri lar jiɛni. Come here, ber guɔmɛ. I don't believe you. Ɣän cän ji̱ ŋäth. I'm listening. Ɣän liɛŋä. Don't lie. Cu kac kac, be quick, pɛthni, wait a moment, li̱i̱pni, kiɛ dee lar ni ɣöö cuni. Okay, cuni. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ that is interesting. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Ani lar nɔnɔ. Let's meet, can jek, kiɛ can jek. That is funny. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä kiɛ mi gɔaa. I don't want it. Ɛn canɛ go̱r, ɛn canɛ go̱r. Bi go̱r nɔ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ɛn ban nyɔk jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.